It wetter op it iis ferriedt dat it toch echt teiwaar is. En dus binne de redens ferfongen troch learzens. In inkeling doart it noch oan. It is noch sa moai. De meeste, it is, alles is moai, de minsken binne moai. Dus freonlik. Dat, ik tink dan no hjoed noch mar even hjir op it iis. Mar de measten komme foar de wedstriid. En dy sjogge earst Carla Zielman winnen by de froulju. Carla Zielman, Schouten, Foske Tamar. Dêrnei geane de hearen fan start, mar sûnder in oantal toppers. Lykas de winner fan de lêste edysje, Arjen Stroetinga, en Nederlânsk kampioen maraton Jorrit Bergsma. De wedstriid giet oer 17 rûntsjes fan 6 kilometer. It iis is noch dik genôch, al is it net oeral like goed. Mar as der snie fallen en mei de binne de barsten deryn lutsen en dat wer befêsten, ja dan krijst dat. Mar dy mannen jouwe der minder om as wy der om jouwe leau ik. Sy fleane der trochhinne. Wat is dit jonges, moat jim net yn skoalle sitte? Nee. Natuurlijk niet. Tuurlijk niet. Nee, gewoan wat deryn sjen, hè. Ja, mocht dat foar juf? Ja. Wat sei dy? No, dat we nei, dat we it moai kinne sjen. Wy hienen tocht fan, no ja, der komme in pear hûndert minsken, dit wurdt helemaal niks mear. Mar mar sjen, de kade stiet alwer fol. Dus kennelik dan lûkt it toch en minsken dy tinke, ja, it is ôfrûn, mar dit wolle we noch even meimeitsje. Dit is echt it slotevenemint. Se binne net reedrydwurdich. No ja, wy hast wol. We seinen fan no, dit is no ek it lêste wat we dogge. En dan jûn de feiemasines yn it hok en de boel opromje en dan is it klear. Uteinlik is it Simon Schouten fan Andijk dy't as earste oer de finish komt. Ferline wike noch twads by it NK Maraton achter Jorrit Bergsma. Wat dacht je toen je hoorde dat hij niet meedeed? Nou, BAM was met weinig man vertegenwoordigd en dat biedt natuurlijk altijd kansen. Maar ja, bij onze ploeg vielen er ook al gauw een paar uit de koers en dat was natuurlijk jammer. Dus die kans heb je met beide handen gegrepen? Ja, zeker. Simon Schouten! En syn namme wurdt dit jier byskreaun op in nij driuwend stânbyld fan de 100 fan Earnewâld. Dat makke wurdt troch keunstner Hans Jouta.